Is primus tresi. Candu fiat incumentzara s'istadi, Tomasu si ndi fiat segau is pilus curtzus curtzus e pariat ca fiat po partiri po andai a fai su sordau. Immoi chi si fiant allonghiaus unu pagheddu, luxiant braxus in su soli de cabudanni. Trex'annus, a bicicreta noa noa, fiat lòmpiu a su portu. Era frenau in su molu cuatru cun d'una sgomara eleganti e nci fiat acabau de arribai a pei a s'ùrtima barca in sa banchina, unu caiccu turcu de bintitres metrus. Ddu connosciat beni, ddi pariat de essi in domu sua etotu. Fiat acabendi làmparas candu si fiat firmau ingunis sa primu borta, spantau de sa linna luxenti de su fasciàmini, de dus palus maistus artus artus e de totu cussas funis cìrdinas chi a poi at essi imparau chi si narant sàrtias. Incapas tengu unu traballeddu po tui, chi ses àbili ti fais de bicicreta noa, dd'iat nau s'òmini chi fiat bessendindi de sa cabina, castiendiddu a lamparuxi de palas de is ulleras a sprigu. E fustei, a cumenti ddu sciri ca deu bollu una bicicreta noa? Totu is piciocheddus bolint una bicicreta noa, ti 'ongu dexi eurus a sa dì e podis benni a traballai dònnia dì. Tomasu, a lestru, at fatu su contu e iat cumprèndiu chi s'at essi pòtziu comperai sa mountain bike chi disigiàt. Traballu est, mamma, unu traballu de diaderus, in su portu. Podis benni a mi castiai candu bollis, m'as agatai sempri me innias. Su babbu e sa mamma dd'iant donau su permissu e aici, su bintotu de làmparas, iat incumentzau. Su caiccu depiat essi sempri beni allichiriu. Aici sciacuara is pontis a acua druci, mundara e allustrara, sboirara is calascius, suspiara su pruini. Traballara sena de castiai a giru e nemancu s'arrellògiu. Si ndi andara sceti candu iat acabau totu. Fiat su dus de mesi argiolas candu iat osservau un'òmini chi podiat essi a is annus de s'ajaju, sètziu a un'oru de su ponti de pupa. Iat pentzau chi fessiri me innias po ddu controllai, ma pariat ca su bèciu non ddi dd'essiri importau nudda de su chi fadiat issu. Castiat atesu, conca a s'orizonti, a manus ingruxadas, fiat aguantendi unu bàculu chi luxiat che su fasciàmini de sa barca. Apu connotu unu piciocheddu che a tui, chi si fiat imbarcau in d'una baleniera, e là, mi parit pròpriu ca depestis èssiri totu a unus annus. Is balenieras funt vascellus mannus chi afrontant is peus tempestas, e su capitanu fiat amachiau de una balena bianca chi andàt peri is maris de su nord. Mancai nc'essit pèrdiu una camba provendi a dda cassai, sighiat a dda circai. Tomasu si fiat firmau a castiai su bèciu, pustis iat torrau a incumentzai a allustrai su ponti. Sena de si furriai iat pregontau, E poita chi cussu piciocu iat detzidiu de andai avatu de su capitanu? Ita mali iat fatu sa balena bianca? Su bèciu dd'iat spiegau beni beni totu s'aventura in mari e sa fortza de sa missioni chi iat fatu amachiai su capitanu in cussa tenta disesta de arrennesci in cussa impresa. Sa noti, Tommasu iat biu in su sonnu pontis de allustrai e batallas in mesu de mari. S'incrasi sa scena si fiat arripìtia, Tommasu traballendi e su bèciu sètziu acanta, Tommasu ascurtendi e su bèciu contendi. Unu marineri, unu piciocu, una borta si fiat agatau imboddiaus in fatus pagu praxìbilis, nci dd'iant ghetau a gallera po cosas chi no iat fatu. Fiat abarrau dex'annus e prus in presoni. In cussu tempus iat imparau a ligi e fiat bessiu scìpidu che pagus. Candu fiat bessiu de presoni iat detzìdiu de si vengai de is personas chi dd'iant imputau ingiustamenti. Mortas ddas aiat. Amigu miu stimau no. A morri unu momentu chi passat coitendisi, crei a mei. Issu iat fatu meda de prus, ddus iat cundennaus a una vida miserabili. Totu una vida longa a si pentiri de is atzionis brutas insoru. E iat contau totu a comenti cussu marineri iat cambiau vida e cantu bortas iat cambiau identidadi po arrennesci in sa bidea sua. Atra dì dd'iat contau de unu grupu de piciocheddus chi si fiant agataus a solus in d'un'ìsula deserta de chi nci fiat arrutu s'aparèchiu aundi fiant viagendi. A primìtzius nci fiat solidariedadi, ma comenti passàt su tempus fiant incumentzadas tìrrias e certus e nd'ant fatu bessiri a pillu su latu prus primordiali. Cudd'orta Tommasu iat pregontau cosa meda. Cuddu contu ddi fiat partu straordinàriu e teniat s'apretu de bolli connosci atrus contus bellus aici. Fiat sceti s'acabu de mes'e argiollas, pustis de un'atru contu spantosu, unu viàgiu in sa fungudia de is oceanus in d'unu sutumarinu chi si naràt Nautilus, Tommasu iat nau a su beciu, Fustei iat a depi scriri totu custus contus. Su beciu, chi costumàt a no arriri mai, si ndi fiat scracalliau. Ma, o s'amighixeddu, ancora no dd'as cumprendiu, custus contus ddus ant giai scritus. De chi no, a comente m'essi fatu a ddus ligi? Tommasu nci fiat abarrau mali, cunsideràt su beciu, cun totu is cosas chi iat bistu e bividu che una legenda, e immoi beniat a sciri chi iat sceti ligiu librus, Ma nci fiat puru una cosa bona, ddus podiat ligi issu puru e podiat torrai a ligi is cosas chi prus ddi praxiant. Su beciu iat nau ancora, T'apu biu chi nc'as pèrdiu s'entusiasmu a comenti m'as intèndiu chistionendi de librus. Ma as appena biri chi a ligi t'at a praxi, fintzas a ligi contus chi a cumentzu t'ant arrosci o chi mancai ti pargiant atesu meda de tui, fintzas si non tratant de misterius, timoria o mortus, Totu is contus beni scritus chi as a ligi ant a tenni un'importu mannu in vida tua. In su mentris a lestru as a fai mannu e t'at a parri chi ti ddus as a scaresci, ma una dì t'ant a torrai a menti e t'ant a parri prus pagu infadosus e sempri prus eternus e ant a incumentzai a luxi comenti chi siant un'incantu de portai sempri avatu e nci as a podi sempri agatai cunsolu. Tomasu fiat incantau de sa passioni de su beciu. E si unu libru no mi praxit? Cussu puru podit sutzedi ma no acabat su mundu. Intre tui e su chi ligis depit nasci una currispondèntzia. Dona a su libru s'atentzioni tua e su libru t'at a aberri unu mundu nou e tui sceti as a èssiri su chi ddu scoberrit. Ma Tomasu s'intendiat giai su scoberridori de unu mundu nou po mori de cussu scoviu stravanau. Si fiat fatu nai de su beciu su tìtulu de is contus chi prus dd'iant spantau. Pustis fiat ampunau deretu a biblioteca. Iat pigau su libru chi chistionàt de is piciocheddus in s'isola e cussu mericeddu fiat abarrau ligendi in s'aposentu suu. Ddi fiat praxiu a unu puntu chi ndi boliat una còpia po ddu torrai a ligi e marcai is passus chi prus dd'iant culpiu. Aici, candu torràt a sa barca ddus podiat contai a su beciu, chi cuntentu ascurtàt is progressus e ddi proponiat storias noas. Fatu stairi ca cabudanni fiat arribau, teniat sa bicicreta noa e giai tres librus in domu, is primus librus verus de sa vida sua. Si ndi fiat sapiu ca in cussa barca fiat mudau calincuna cosa po sempri e a lassai cussu traballu ddu dispraxiat tropu. Genti nc'ari! Su meri de sa barca fiat bessiu a foras de sa gabina cun d'unas cantu librus in is manus. Cun issu iat chistionau pagu bortas e non teniant cunfiantza meda, si fiant saludaus, gràtzias e adiosu, su postu si ddu bolis est sempri po tui e cosas aici. Candu ormai is fueddus fiant spaciaus, Tomasu brigungiosu iat nau, Em'a bolli a saludai a su babbu de fustei, m'iat a praxi a benni a dd'agatai fatu fatu. S'omini iat castiau prima is librus e pustis si fiat incilliu, Ita ses, pighendimi a befa? A comenti ddu podis connosci a babbu? Ellus! Dogna dì fiat impai a mei candu traballamu, m'at contau unu borigiu de contus stravanaus e apu scipiu puru ca totu cussus contus si agatant in is librus. S'omini iat castiau a terra, custus fiant cosa sua. Tomasu iat bistu Moby Dick in d'una editzioni bècia. Fintzas custa barca fiat cosa sua. Babbu s'est mortu dex'annus a coa, est sutzediu me inguddeni, a palas de Mangiabarche, iat nau inditendi una de is isuleddas acanta. Tomasu fiat torrau a domu pedalendi a lestru, cun su bentu chi ddi tiràt is làmbrigas de is ogus. Non beniat beni chi fessit mortu dex'annus, fiant stètius sempri impari, abarrànt totu s'ora arrexonendi, iant fintzas arrìsiu impari. Iat circau in s'internet, naufràgiu, duamilaseti, Mangiabarche. Fiat berus. Morit po sarvai tres vidas. Ddoi iat fintzas un'arritratu. Fiat issu, su bèciu. Is ogus suus pariant sperrus asullus, sa cara nieddigara totu frungia. Tommasu si nci fiat scutu in su letu, no arrennesciat a crei su chi ddi fiat sutzèdiu. In sa bòvida de s'aposentu. Iat torrau a biri totu is immàginis de s'istadi passara, su mari, is reflessus de luxi in su ferru de sa barca, sa linna de su ponti, sa figura scuriosa de su bèciu palas a soli. Iat prantu. A poi, furriendisì, iat bistu is librus in su comodinu. S'ogu mannu mannu de una balena bianca pariat ca ddu castiara. Iat lassau de prangi e iat agatau cunsolu. S'incantu chi su bèciu nc'iat postu in sa vida sua no dd'at essi lassau mai prus.